Fambul dɛn, dis mɔnin, di little job we wi du, na sɔm ɔf di ɛgzampul dɛn dis. Una si, of course, fɔs di ples bin bushy, bɔt naw as una si, ɔlsay dɔn klia. Dis na prɛzɛnt fɔrin minista dɛn houses we na Brɔda Ali Kaba, ɛn dɛn yon kɔmpawnd dis we una si so, we wi de klin, te go dɔŋ fɔ go Buncho. Na di ples dis we wi bin dɔn du di klinin, ɛn wi stil de ɔn am. Wi fɔ dɔn du mɔ dan dis, bɔt wetin kam bi, wi gɛt a burial ya dis mɔnin, we yu si most ɔf di uman dɛn dɔn go de, ɛn most ɔf di mɛmba dɛn we na ki mɛmba to dɛn, we na dɛn ɔl de de. Na in mek, bɔt yɛs, wi tɔt am fit se di wok nɔ fɔ pwɛl. Di little we wi ebul du, wi fɔ kam du am. So, na sɔm ɔf di wok dis we wi jɔs du.